Jadi dison, alana godang dung sai hubereng angka dongan tubunta Sinaga di hake on. Luar biasa. Mauliate ma di Tuhan. On tugas berat do di amang pendeta Norton. Ingkon bertambah-tambah ma marga Sinaga na masuk tu HKI on ate. Jadi alana adong do undanganmu tu hami. Jadi adong do saotik songon silua sian hami. So sadia pe on na tarbaen nami, tung las ma roha ni pengurus ni HKBP, HKI na adong di Kebun. Godangna 15 juta rupiah. Mauliate ma. Alai pabotohononku do tu angka ruas ni huria HKI na adong di dohot di Batam Kota. Asa tangiangkon hamuna, kebetulan boru nami on, Nopelin Fortuna boru Sinaga, mancalonhon do ibana gabe anggota DPRD tu Kota Batam. I ma tangiangta dohot molo boi dukunganta na luar biasa. Pos roha nami tu angka ruas ni huria HKI na adong di Batam Kota dohot di Lubuk Baja sian Partai Golkar. Nopelin Fortuna boru Sinaga. Nopelin Fortuna boru Sinaga. Wah, ini hebat ini anak muda, masih gadis ya, baru tamat kuliah, maju untuk NKRI di Kepri, khususnya Kota Madya Batam. Luar biasa do da anak muda, Nopelin Sinaga ya. Oke. 22 tahun. Wah, 22 tahun, Nopelin Sinaga. Selamat ya. Jadi, mauliate ma. Filosofi ni Sinaga i ate, hatiha na so ra monggal. Na so ra monggal. Angka hasadaon, las ni roha, pasupasu ni Debata tu hamuna, amang Insinyur Sinaga dohot Nopelin boru Sinaga keluarga. Baen ma. Sude ma manortor na manjalo ulos, mauliate.